Salvete, discipuli mei. Volatica autem pens volandi percit, itaque hodie exercebimus in fundamentale re omnium volatum, quae sit aspectus prae volatus, de in vero volatus per circum aerodromi perficietrus est. Numa quis vestrum hanc ream quandam fecit? Dubio maxime. Tamen aspectus est nembe semper usus. Aspicientes nos quasi probamus navem omnino ad volatum preparatam esse. Etiam si, viri technici omnia expexerunt, ipsorum oculorum respicere oportet. Quid experimur? Unumquemque apparatum, mechanismum, presertim ut suturae hermeticae sint. Lineae earum olea creant, nec caenosae fiant. Alicubi locus mensurae adsunt, experemur, liquoris altitudinem vel gradum, item ut nulla pars aliena inclusa esset, verbi gratia in medio motoris. Primo sinistrum latus conspiciemus, deinde frontem, postea dextrum, et infine posterius. In cabina imus. Hic systemata atque bacula gubernandi probanda sunt quoque. Susque deque, huc eluc baculum temptamus, et distributorem energiae, et scoporum selectorem, et omnia alia. Indicem completum, nec non ordinem approbationis, in libro navis technicali invenire potest. Nunc oratio regularis gubernatoris volatum sequitur. Die quindecimum mens septembris, tempus ullum ilia triginta, initium volatum apod vacat aerodromum est. Omnia systemata inita preparata valent. Permissus a volatibus postulatione datur. Itaque, circulus aerodromi, quid sit? Est quasi via volanti, volatum, crescentiam altitudinis, horizontalem volatum, quatur versus, ad volatum descensumque includens. Nunc crescimus, usque ad altitudinem aerodromi, quae fixa est, et plerumque 60 metros par. Hic autem, supra nos terra montana prosternit, ergo primo, altitudo plus sit, et secundo, non possumus recte metiri, quia indicator distantiam ad terram ostendit, dum traiectoria plana fieri oportet. Momenti est, velocitatem constantem sustinere, 30 metra per secundam. Postquam altitudinem ascendimus, versum sinistrorsum facimus, semper quadraginta et quinque gradus declinatus tenendo. Quomodo sciam ubi sat est? Per cursum. Cursus avolatus atque advolatus nullus est, vel 360 gradum. Retroversus igitur sit centum et octaginta gradum. Hoc est tenentum, et velocitatem, et altitudinem, et cursum. Hoc est cor circuli, cor omnis exercitii, factores tenendos. Omniane recte aguntur. Probandum est sat facile, spectatote, ubi aerodromus situs est. Cum prorsus sinistrus sit, tollete distantiam lateralem. Quae fieri sit, a septem usque a decem kilometra. Bene, optime. Tale modo volamus usque a distantiam tuvet viginti. Ubi statim iterum sinistrorsum versamur. Si omnia probissime facta sunt,
coram aerodromum apparemus. Descensus coepimus paene protinus, pedes naves protrusuri sunt ad 8 kilometra. Regula altitudinis memoranda vobis prabetur, timidea distantia est, ergo 200 metra apud 4 kilometra. Bene, paulatim gradatimque elabimur usque ad stationem. Hanc exercitationem repetire identidem vobis suadeo. Non tam facilis reapse, quam videre potest. Agite et experti vietis. Gratias pro conspectionem. Docking successful.